30-тәи ашықәсқәа зхәыҷра иаамҭаз аиҳабыратәи абиԥара ирхыргаз рацәоуп. Убас шакәугьы, иааџьаушьаратәы гәкамыжьрада иааиуеит. Зхәыҷра шықәсқәеи, зҿараамҭеи, зажәра саркьаҵас иагәылыҷҷаауа Лидиа Константин-иԥҳа Гәыблиа Арӡынба ҳара ҳхаан аҟны дәрыԥшь ҳаҟоуп, бзиала шәаабеит. Ҳахәыҷра, нас, ҳара ҳаб, сан ианеиднакыла, хәҩык ахшара, хҩык аӡӷабцәа, ҩыџьа аҷкәынцәа. Ус, нас, ҳахәыҷқәан, Жора ҳашьеиҳабы иакәын, ус, абжьаратәи ашкол, нас, иҟамзи, Ҟәланырхәа иҟан, Гәдоуҭа, саҳәшьа уигьы Гәдоуҭа дҭан, Вова ҳәа, нас, сашьа аҵкьысгьы еиҳабыз, Раила аҵкьысгьы деиҳабын. Аҵара иҭан, нас, урҭгьы. Сара, нас, акы инаркны, егьины ус, ашкол сҭарцт, аха уи, нас, ҳара ҳаб ҳшыхәыҷқәаз, абри 37-тәи ашықәс, ишԥасҳәари, даараӡа акаамеҭ ҳхаганы ҳаб убасҟан даныргоз, ҳан абольницаҿ дышьҭан. Ҳанду Аҷԥҳа Минуца дҳадтәалан. Аха ус, ҳаб дыргогьы, уагьы ҳара ҳбар акәын лара илԥхықәыз. Ҳгәы-ҳҽанӡамкәа агәараҳәа, усҟан ари ашәақь иабаҟаз, абарҭ аԥсақәа хаҵаны ашәақьқәа рыманы иааҩнашылт агәара-агәараҳәа. Иааҩнашылт, ҳашьҭан, ҳиан ҳанду, сара саб иааигәара саҳәшьагьы саргьы ҳаҟан. Санду, нас, лымаҳә иакәымзи, уи ҽа уадак аҿы. Абри ахьатә аҩны ҳазгылан, ахьы мацара иалхны, ауадақәа абас исгәалашәоит, ԥшьба аман. Абанҭ, нас, уажә ус, рыԥшь-уадак аҿгьы ауаџьаҟқәа рыман. Аха акнакәын, саҳәшьагьы саргьы ҳаб иааигәара ҳаҟамзи, ацәарҭақәа ҩышьхны апол ҳлықәыжьны. Иара анкьа аҵаҟатәи маҭәа акәын ирышьыз, аргьы ирышьырҵалон нас. Ишьҭахьҟа инапы ҟаҵаны, аԥсақәа ркны иааныркылт, ҳара апол аҿы ҳкарыжьт, ацәарҭақәа зегьы еилырхны. Агәара-агәараҳәа абжьы анлаҳа, санду дааит, дафар ҳәа дааит. Санду дааит, шәызҿу закәи, шәаӡусаҵәа ҳәа, лара хаҵамԥҳәысра лылан, цәгьала илыгәҭасуан. Нас сымаҳә имаҭәақәа исҭапеи, дабаргәеи ҳәа, имаҭәақәа ааидкылан илҭа, аӡәы иаалымихын илҿеикшеит санду. Зынӡа абри исгәалашәоит цәгьала. Шаҟа шәхыҵуаз шәара? Усҟан ԥшьба, сара иаҳа сеиҵын. Иара иаразнакала инапқәа ааиҿаҳәаланы дықәыргеит, аха ишԥыкәу, ауаџьаҟқәа ирҭахысуан. Аҟәҟәаҳәа хабалак икылыжәжәа ҳаҩны. Ааи, уадак азна, ҳаб Афон агимназиа ҳәа иҟан усҟан. Далгеит быжьк, уажәы усҟантәи агимназиа, уажәтәи ус сҳәоит, аспирантура иаҩысуан ҳаб. Уадак азна ашәҟәқәа ыҟан. Урҭ иаразнакала рылаԥш ақәшәт. Уи аамышьҭахь, нас, ҳаб агәарҭ ыргеит, дыргеит, издыруада, ҳан Гәдоуҭа абольницаҿы дышьҭоуп. Нас саншьцәагьы дара ибзианы иҟан, Гәдоуҭа инхон, зегьы еимгәаны иҿит, аҭынхацәа бзиақәа ҳаман, егьин, саб ианшьцәа Ԥлиаа, зегьы ҳгәариамкәа изеит, Ԥлиа Кәасҭа дкны дыргеит. Ҟәанырхәа убасҟан бжьык ауааԥсыра алыргеит. Аҳа, нас уи аамышьҭахь иаҳмаҳауеи? Аха абри убасҟан ирымоу рымшәхагьы ҳаҩнқәа еимырдо, нас уи абџьарқәа ҵәахны имоуп. Нас ацәгьа зҳәо, нас иҟам-ианымуми ауаа ықәызхуа, иҟам-иаными, абри аҳәароуп ауаҩԥсы ианакәызаалак даԥырзхуа. Иԥшаан, егьырбом, аха аҟәҟәаҳәа ахысра иаҿуп, ҳара ҳӡыӷә-ӡыӷәӡауа азы ҳҽеибаркны цәгьаԥсышьа ҳаманы ҳтәоуп. Санду убри ҳааигәара азал абеиҭамҵын ҳәа ларҳәеит. Ажәа ҳаҵәуа, са ҳалҿыԥшшоит, ҳанду ҳан дыҟаӡам, ҳаб дыргоит. Аӡә хахьгьы аимдара иаҿымзи, абас анкьа ачымдан хәыҷқәа ҳаиҟамзи, акадифа ҭҟьаны, абыржәы исгәалашәоит, абас кадифала абранӡаҟара иааиуа, абас нас метр бжак аҟара иааиуа, егьиуа, аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп, егьиуп ҳәа, нас ираҳауазма, егьиуазма, ҳара уажә уи ахынтә ааргаз ҳәа цқьа исыздыруам, аха абри аӡәы адырра риҭазшәа, амни ачамадан иҩыза дааиԥхьан, ус абри га ҳәа ииҭеит. Ианаахдырт, ахьымаҭәа ҭан. Ицырцыруа, нас ҳанахәаԥшит. Иаахдыртын, нас ирымгози. Абри раб имҭаҿынтә изакәызаалакгьы акы ааншәыжь, зегь шәымган ҳәа ус ралҳәеит. Абызшәагьы илдыруан санду, камеҭк лықәын. Ахьтәы гәлавкак ируа иршәын илырҭеит. Хьтәы гәлавкак амни аҟара иҭаз. Ԥсеивгара рмоуа, иршәны акәын амашьына ашьҭахь изҭарыжьуаз. Иаразнакала изиашаз Аҟәа иргеит. Нас сангьы илмаҳагәышьази, дҭыҵит. Сан Маанԥҳа, санду дыҽԥҳан. Санду ланшьцәа Магьа Аҟәа иҩеит, аҭынхацәа рыманы наҟ идәықәырҵоит Сибирҟа ҳанраҳа, ҳаихьымԥшӡакәа рҳан, сан дрыманы ицеит. Убри амашьына данақәрыжьуаз, лҳәеит, абас дыршәны, иршәны, Ҟәланырхәынтә иргақәаз Қыҩ Чанҭа, Ванда, акы дыҟан, ихьӡ сгәалашәом, Сақаниа Каҷа, абри џьоукы убас агәы рыман, ҳа ҳаб ус агәы имаӡамызт, аергьҳәа ашәа ҳәауа иҭатәан, рҳәеит. Абас саб деиханы ианилымша, абас ишьҭахьала исны, дхырҩны амашьына дақәрыжьт, рҳәеит. Сан ланшьагьы лаҳәшьаԥа Званбаиа Хьрыԥсҳа дыҟан, лаҳәшьаду лыҷкәын, абанҭ саншьа зегьы лыцын. Нас ихы дыԥхамшьози анҭ, нас иабхәараа ракәымзи, абас ихы ҩышьҭихын, исҳәози, нас, абри амашьына, абри дызҭарыжьуаз ааигәарашәа днеин, абар бҭынхацәа бзиоуп, саргьы сашьцәагьы бзиоуп. Абарҭ Жореи Раиеи аҵара дырҵа, егьырҭ аҩны ибыдкыланы ибымаз, иҟамлац егьыҟам ҳәа абри ажәа иҳәеит, лҳәеит. Ас изиашаз Сибирҟа идәықәырҵт. Аҵыхәтәантәи иписьмо ааит дахьыҟаз Сибир. Письмо заҵәык ауп иҳау ҳара. Уи иписьмо сашьа Жора иҵәахны иман акыраамҭа. Шәҽырӷәӷәаны шәыҟаз, ҳаиқәшәаргьы ҟалоит ҳәа, нас, ус, дара акы, угәыӷратәы-агьыратәы ҳашьҭахь нас даҳзымԥхьози. Ԥыҭкынҵа ҳара ҳандуцәа еиҳәшьцәан, Аԥлеи аԥҳацәа, саб иангьы, Шьаҟрыл Забақь иангьы. Убри аҿы Ҟәланырхәа аписьмо ааит, дыҟам ҳәа. Даараӡа ҳрыцҳахәха ҳаҟамзи, ҳрыцҳашьаны ицәыримгаӡеит. Иҭаҳцәа реиҳа ҳа ҳамҩа дықәын убри Ашьаҟрыл Забақь ҳәа иҟаз. Абарҭ сашьа сылазааԥшуа ихәыҷқәак рахь рҳасшәоит, иара усгьы арахь дгьежьуаны сыздыруам ҳәа абри ажәа сан лҿы иҳәон. Дцеӡу ҳәа даауан, ҳаб даабазшәа ҳаҩуа ҳаиԥылон. Нас ус ҳшыҟаз егьыз, арҭ аҵарақәа рышҟа ицаанӡа, егьиаанӡа атроцкист иҭаҳцәа пленны иаҳшьҭуеит рҳәеит. Иааины иҳаларҳәеит. Ҳаб аршьҭахь ҳа ҳаибарҵәыуо, ҳгәыла-ҳзыла, ҳҭынхацәа зегьы еизаны, амҩаныфақәа ҟаҵаны, иашаҵәҟьаны. Уи абри иахьеиԥш абисыла ихгылоуп. Агәарақәа ҭаны, дус ирылшоз, ҳара иҳамаз, афатәқәа ҟаҵаны, акәырмақәа ҟаҵаны, цәгьала ҳауа ҳҭынха, абыржә иааиуа ашалон аҿы шәҽырмазеин шәыҟаз шәагоит ҳәа, шәыргоит ҳәа. Даараӡа убас, абас ҳҽеибаркны аҵәуара, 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 сан лнапқәа лгәыдкыланы ҳҭынхацәа зегьы, ҳара шәахьыршьҭазаалак ҳалаԥш шәхызаауеит, шәымшәан ҳәа, нас ҳҭынхацәа ҳгәыдырӷәӷәон, аха шәа шәнықәыргар ари шәгәара шәысшьоит ҳәа ҳанду. Убас ажәа лҳәон. Ауха, нас ҳҽеизганы, егьин уажә иааиуа, егьиуа ҳагәараҿы ҳаныҩнашыло шәымиан рҳәеит. Гәдоуҭантә, Аҟәантә ауаа аауеит, НКВД, егьи ҳа усҟан акы ыҟақәахымзи. Агәарақәа ҭаны ҳтәоуп, ҳаибарҵәыуо. Ашьыжь шаанӡа. Абри, нас, аацәылашон еиԥш, агәашә аҿы сан Сонечка лыхьӡын. Сонечка ҳәа аӡәы ибжьы геит. Шьҭа ҳдәықәырҵома, иааима ҳәа. Нас ҳӡыӡо егьиуа рызегьы абас ргәы рҽанны, ҳгәара азна ҳауацәа, ҳгәылацәа, уажәы иргоит, уажәшьҭан иргоит ҳәа иҳадеизаланы итәоуп. Нас лҿыналхеит. Сонечка, сбыкәхшааит. Бериа дыршьит. Ашалон ааӡон. Ара шәыҟазаауеит, быхәыҷқәагьы баргьы, абри шәасҳәоит ҳәа сааит ҳәа ажәа лниҵеит. Сан лыԥсы хәыҷык ицәуадаҩхеит, ааи. Нас рызегьы рыцҳа саб дҭарымкызшәа, убас ҳауацәа, ҳҭынхацәа, дида, шьҭа, егьи ҳәа, нас ус. Аиеи, убри даара иаҳцәуадаҩын ҳәа, нас уажә ихысҳәо. Ари аӡгәара даараӡа ицәгьан, ҳара ҳахәыҷқәан, аха нас ҳаибарҵәыуа сан имҩаԥылгаз ахлымӡаах даараӡа цәгьоуп, аиашаз. Сабду Ҭамшьыгә, Гәыблиа Ҭамшьыгә ҳәа дыҟан. Георгиевски азнак иман убас аусура, абарҭ ақыҭақәа идҵаны, старшинс Лыхны, Ӷырхәы, дара ҳаҭыр, сабгьы абри Нестор Лакоба абас ииҳәо ивагыланы, нас аусқәагьы абас, нас имҩаԥызгақәоз ауаа ириуан сара сҭаацәара. Ҳара ҭӡак Ҟәланырхәа ҳанхон, аха ҳара ҳашьцәа Лыхны. Абри Ҟәланырхәагьы Лыхны абас ҳабдугьы дадырҵо даналага, нас арахь анхара иааитәуп. ҳаздыҵыз Гәыблиа Хыгә ҳәа дыҟан. Даараӡа урҭгьы ахьӡ-аԥша змаз ракәын Гәыблиа Лыхны инхозгьы. Сан ахәыҷқәа ршьапы ишԥақәсыргылари ҳәа, абри аҵарагьы ишахәҭоу еиԥш ҳәа, даараӡа абри ҵара дук змоу еиԥш, нас усҟан аҵара ду ҳәа иҟақәаз шамахамзар, нас, аиеи, убас хымԥа лгеит. Иаҳзыруазеи? Сабду егьи иҷкәынцәеи Гәдоуҭа 12 уада змаз ҩ-етажкны иҟаз аҩны гылан Гәдоуҭа идыргылаз. Иаразнакала апечаҭ аадырхит, конфискациа имущества рҳәан. Қырҭтәылаҟа. Ҳара ҳахәыҷқәан, нас сара среиҵбын, егьин хаҵара даара ирызҿлымҳан Жора, аҩнгьы аусура раԥхьа Лыхны Гәдоуҭа абри агрономтә аучилишьче ыҟан, убри дҭалт, аха иара абри ихшыҩ иазцон ажәеинраалақәа дшыхәыҷыз. Ари сан, нас анхарагьы, нас аиаҭымра, ҳаҩны иҩназ зегьы дәылыргеит. Даара аԥсуа ҵас нас иҟаны ирымамзи аиҳәқәа, ажьа ахьырхәоз. Убри азынџьырқәа рыкәыршаны 5-5 метра инеиуа аиҳәқәа адыр-дыр-дырҳәа ҳгәараҿынтә ирыманы ицон. Уи нас ани Бериа Сталин иаажәга ҳәа рҳәа џьышәшьо, анцәа иаҳирбеит рҳәан, ихырга анцәа идырп нас. Ҳаҩны иҳамаз, абри саб зны аусура азыҳәан абри Урыстәылан, Севастополь, егьи ааигәара џьа абри аколхоз егьи аидгыларагьы, нас ус Нестор Лакоба даныҟаз егьыз џьа дрышьҭын, аџьықәреи ҿырпыга абас иҩеиуа, уи иаҩыза уажәы иҭрыжьуагьы уаҳа ҳамҭас ирҭеит Урыстәылантәи. Амни агәарагәҭаны ишнаргоз, ишыргоз лбеит. Аи, абааԥсы, ахәыҷқәа абриак заҵәык ирымҭаны иаанхааит. Сҽысшьуеит абра, ишысҭараны сыҟам, лҳәан, убри лыргьежь цәгьала. Абыржәгьы иҟоуп иара. Усҟан ауардын ҳәа иҟаӡамызт, адорогақәа аҽқәа рыҵакны иҟамзи. Ауаҩԥсы ҷан-ҷан аԥшаауеит ҳәа ажәытә ааирымҳәои, адорогала аҽқәа аҵакны аԥсуа хаҵа дҩеит. Иаанхаз ҳцәырҭақәеи ҳкаротқәеи адорога илақәыржит. Ажәхьа заҵәык аанхан, адорога илаҿаҳәаны аҳәыс ацуп. Дида, сыхәыҷқәа ирфо рҿыцкәкәааны шәызҿу закәызеи? Шәа шәыԥсуаӡами? Ҳарҵәаа дыҳәҳәысан. Абарҭ шәҭаҳцәара, шәрызхәыц, шәыхәыҷқәа рҩызцәа ракәӡами ҳәа арҵәаа лыҵәаабжь абыржәгьы исаҳауеит. Аскам ҩышьҭихын ируа аԥсуа хаҵа илгәыдиҵеит. Убри анцәа ҳахь дықәтәоуп, есқьыраангьы ҳаиӡбоит. Абри ҳаилатәараҿы абра Арӡынааҿы санааи, Арӡынба Гриша ҳәа Герой соцтруда дыҟан, адепутатрагьы уи нас ахьӡ-аԥша змаз иакәын. Дахьылатәалакгьы убас иҳәон, игәамԥхо ажәақәа, анцәа дызҭамԥшуа кәара ыҟам ҳәа. Схәы жьыгылоит, иажәақәа абыржә слымҳа иҭыҩуашәа исаҳауеит. Убарҭ ҳгәараҿы иааины ҳмалқәа згоз даара акы иаҩцаны иҟаӡам. Саб апулемиотқәа ҵәыхны имоуп ҳәа знапы аҵазыҩқәозгьы. Урҭ рызегьы идыруп, аха уажә сара аҳәара исҭахӡам. Салацәажәар, анцәа ибоит рызегьы. Нас ус ишааиуаз ари Аџьынџьтәылатә аибашьра маи Ҳашԥалааӡеи, аҽқәрыжәны аҟәараҿы илҭиуан, алаҳа ҿыхны илҭиуан. Уажә хҭыск басҳәоит, уамашәа иббаша. Нас арҭ ықәыргеит, ҳмал зегь ҳаҭҟәаны иргеит. Усуми? Ашәырқәагьы алаҳа ашьапқәа еиҭалҳәон, џьоукы, нас, ҳазҭахқәазгьы, ҳацҭԥарҭахымз, еиҭалҳәон. Шьымҭан шаанӡа арахь аҩада уан рхаҭагь, нас, инхақәоз, Сонечка, бызҿуи уа, бзиа буаа, чыжь бзиа ҳәа, нас. Ҳара усгьы абас ахәы ҳақәтәамзи, ҳан абри дқәацара ҳашәон, ҳалҿыԥшшон. Нас, уа исызҿыхеи абра алаҳа шьапқәак еиҭасҳәан, сыхәыҷқәа рызҳар ирфап ҳәа ауми лҳәан. Сынхап ҳәа бгәы иҭоума ҳәа ажәа нлырҵон. Абри аԥсҭазаараҿы убас анамыс, ҳаԥсуара иахьа ҭазбеит, ҭаҭас ҳәеит ҳәа ажәытә ирымҳәои, ус уи намысдароуп. Нас, 52 шықәса рзы Арӡынааҿы сааит. Ҳан, нас, аиаша басҳәап, аџьамыӷәа цәгьа лхы ахны абри, сашьа Вова захьӡыз иара сареи, даара уигьы ахшыҩ ҷыда иман сашьа Вова. Жора иара Қарҭ ашкол иҭалт. Ара аҵара ианалга, уа дара рыдагьы, уа, аԥсуаа ицақәаз ыҟами, Канџьариа Валиа, рыцҳа, лыԥсаҭа бзиахааит, уи Џьениа Алиоша ҳәа дыҟан, егьи, егьи, ирыцҭақәаз зегьы убас, нас, аныҟәгарақәа цәгьамзи. Қарҭ круҿазҵоит дадгьыл, аха лхы абри аԥсуаҵас аџьык ықәхны ҳәа ажәытәуаа ирымҳәои ҳара ҳаԥсҭазаараҿы? Ҳара ҳашьцәа ргәы иахәап ҳәа, абыржә бгәы иаанаго саҳәшьеиҳабы Раиеи сареи нас иҳабжьази? Абри ҽнакала чеснитк ачқәреиҳа рашәон. Ҳадгьылқәа, абарҭ ауаа, сыҷкәынцәа рыдгьылқәа, уи иҳамырхыз даара ирацәоуп. Бжала ҳауаа ирылҭон. Ҳара ҳашьа ида иааира ргәы иахәап ҳәа аҽаг ҳкуан. Бжь-класск рҿы сынтәаз аҳаҟьа сықәлан аџьыка схон. Ҳан убас ҳлывагылан, хьымӡӷ аамгандаз ҳәа илҳәаз ҳара ҳзыҳәаны уи ҳашьа иоума, нас аԥсеивгарақәа хәыҷы-хәыҷла ҳашьа Вова захьӡыз уи аусура Гәдоуҭа даараӡа ихәбатәы ақәҵаны, аунивермаг ыҟан, уа зны еиҳабыс дыҟан, уа дыҟан. Сашәцәа ҳаданаауа, ана резинкаҿк сааигон, ҳаигәырӷьаны, иаҳагьы иҟаҳамҵашаз ҟаҳҵон убас. Нас рҵарақәагьы, сангьы нас лхы дацхраауан, уи ҳәара аҭахымкәа. 19 шықәса схыҵуан. Аҩнра санааиуаз абри ахәҭратәы саншьа сҭеиҵеит. Абри дрыцҳауп, аҩны даанкыланы, Гәдоуҭатәи ахәҭра еиҳабыс даман. Аиеи, сҭеиҵан егьи, нас ус аус зуан, егьиуан, уа нас Арӡынаа саамырт, дагьит. Аиеи, сынтәа ллабашьа кны, абас дсывагьежьуан, нас еилкааны егьины, нас аҩнра сааит, сыхәыҷқәа иашаҵәҟьаны, рабгьы саргьы убас аашьарак ҟамҵакәа, уи саншьцәа рҿы, нас иашаҵәҟьаны пату ақәҵаны, ари ҳа ҳаниҭамха ашьҭахь ҳараӡеит. Сыҷкәынцәа, нас, Беслан, сара Кәытка ҳәа иасҳәоит, аха Беслан уи деиҳабын, нас Баҭо, нас Акы, Валера Тышәка ҳәа иасҳәоит, нас ихәыҷра уи, Ванда уи Ака иаҵкыс деиҵбын. Ванда лаҵкыс иҭәашәка деиҵбын. Ус сҳәон сара, аҵара зымҵаз длашәуп, дцыркьуп. Убри ажәа есқьарангьы ирасҳәон. Ирҳәоз акы акәын, аӡәи-аӡәи изыӡырҩуан, амаҭәа еилых дрымамызт, ԥара нас ҟәрышқәак ирымазгьы, насгьы раԥхьа иргыланы аџьала иҳааӡеит. Ачаи акәымзи иҳамаз? Џьала иҳааӡеит, абри сыҷкәын аиҳабы аҵарагьы дҭан, аиеи, даналгагьы, уа дахынӡа, ачаи ахынӡаҳҵаз, грузчикс дыҟан, звеноводс дыҟан, акы абри закәызаалакгьы аџьаус аҿы акы ԥхаҳәа, абри унан ҳәа, абри иаҳҭахым ҳәа аӡә дхьамҵит. Абри ачаи-фабрикаҿы грузчик даныҟаз, убра сҭынхацәа ус рҳәон, бара абри шәыҷкәын дышәҭахӡам, аедара дашьит рҳәон. Иаҳзаарыцҳауан. Усҟан ухашаанӡа аҭарцәра иаҿын. Абригадирс дыҟан. Нас сельскохозяйственный абри Чернигов аҵара дҭаҳҵеит. Уи нас арра маҵзура дахысит, Баҭогьы дахысит, Кәытка иан дикәыхшан, уигьы Украина дахысит, рхы бзианы иаадырԥшит. Аха сара дара рҿы сыҽхәаӡом. Аҽхәара бзиа избаӡом. Аиеи, иҵегьы шәеиӷьхароуп. Аиҳабы Москваҟа данцоз, ианду дикәыхшан, инашко ара дааит, бабушка дбаны сцоит ҳәа. Унду дукәыхшан, сҳәеит, узҿу дара аус дуқәа урҿуп, аха, сҳәеит, абри сара убас исҭахуп, аиҳабы-еиҵбы аилибакаара. Аиҳабы деиҳабуп. Усуми? Ишахәҭоу ацәажәара. Иҳәа зегьы здыруа ҳәа уаҩ дыҟаӡам. Ус иҟамлаӡацт. Аиеи. Убас стәала. Шәрабжьоит иахьагьы. Ааи, аиеи. Ага рыцҳа ихәыҷқәа, нас шьҭа Ҷаба, ианду Ҷаба ихәыҷра иасҳәоит, Нара ихьӡуп. Уигьы, нас рызегьы ринститутқәа ирылгеит, аиҵбаӡа хышықәса ихыҵуан сыҷкәын даныршьуаз. Уи нас Сырма алам гәысҭарцалт, аиаша басҳәап. Аԥсуаҵас иаахтны иуҳәозар. Даараӡа аџьамыӷәа цәгьа ҳацәгьаӡамкәа, ари амал иахьа иумазар уаҵәы иҟаӡам. Аԥарагьы усуми изыҟоу? Аиеи, уи акәӡам аус злоу. Аџьаба-џьаф анааӡара ҳаман ҳаҭахцәа рҿы. Аҷкәынцәа ихырҭахыз ицо, ихырҭахыз иаауа, ус ҳара иҟаӡамызт. Абри ҳара ҳгәараҿы даара асас дахьақәа ҭаахьеит. Ԥахьа нас Верховный Совет, Президиум ҳаныҟаз, Косыгин абра дыҟан, президент из Финляндии. Президент ҳадрыжәха усҟан иҟан, дицын, егьин, урҭ абас абри Косыгин ахәы нас дызкыз усгьы ижәдыруами, ахәы ҟаҵаны уахьынтәи ирыцын. Ицын, сара аԥсуаа иҟарҵаз ауп исфо ҳәа, абри аҩнытәи аҩнԥҳәыс дызбароуп ҳәа. Еиҳабырас иҟаз Қырҭтәыланы рызегь абра ҳгәараҿы иҟан. Аԥсны усҟан обком дыҟан, Борис Адлеиба, ԥсаҭа бзиахааит, рыцҳа. Баша-маша уаҩымызт. Валериан Османович Кобахьиа. Арҭ ауаагьы абыржәгьы рыҽҵәылҳәаны иаҿымзи, убасҟан убарҭгьы убас рыҽҵәылҳәаны иаҿын. Аха узмаҭаз, Аамҭа цәгьақәа шәырхаан. Ои, ои, заҟа хкы! Ибасҳәеи, Сырма, акакала, сара ақырҭшәала ашкол сышԥаԥхьоз, убри бымҳәо. Ркәырмахьцқәа кны абас сашьҭахь-ашьҭахь игылан ҟәланырхәа, ааба рҿы сынтәаз, быжьба рҿы сынтәаз. Урҭ аучылацәа ҳаиалгақәаз ракәу џьыбшьо иаҳзаарышьҭуаз, абызшәа рҵап ҳәа. Ҳа ҳаҵкысгьы еицәан дыррыла. Иахьа ажәлар рҿахәы зҳәо, ажәлар ӡырызго ажәабжьқәа шәеиҩшәыжьӡом, издыруеит. Убри аҟынтә иара аԥсуа телехәаԥшра шәахәаԥшуама? Сахәаԥшуеит. Абри Ирина Агрба, абри ҳаԥсуара ҭыганы, ҳаԥсуара иҵасума, апрограммақәа иҟоу, аргама аума, егьи абри ҳҿар ираҳау абри ателефонгьы атәы уа ицәыргоуп. Иаҭаху зегьы еилызкаауа иҟалар. Ҳәарагьы агым, даара џьа рымбахьеи ҳаӡӷабцәа аибашьра инаркны, аиҳабцәа даара ауаа зҿахәы абра сырзыӡырҩуеит, ирҳәо акы алхны абас аганахьҟа иузышьҭаҵом. Ҳаԥсуара ари зегьы ирымаӡам. Ҳара ҳаԥсуара аҵасқәа даараӡа иацәхьаҵуа иалагеит. Убри угәы унархьуеит ианубалакгьы. Ҳаԥсуа жәлар зегьы ирҳәо акы акәны, ирӡбо акы акәны, ҭаацәала зегьы нас ҳзеиԥшым еиԥш, уи зегьы ргәаанагара аҟаҵарақәа цәгьоуп. Еиҿырԥшны абзиа ашҟа инкылибамга, акы алҵуаны иубои? Ауаҩԥсы абри сҳәар, сабакылнаго, ауаҩԥсы данымхәыц, агьалҵуам. Ара нас ԥааимбар ҭыԥуп ҳәа ус рҳәоит. Аныхаԥааҩцәа, абжьныхак иҳамоу алԥха зауша. Зҭоурыхтә мҩа акырӡа иҭбаау, зылаԥш ҳәаа ахара инаӡо, аԥҳәыс бырг, аԥҳәыс аамысҭашәа, Лидиа Константин-иԥҳа Гәыблиа Арӡынба ҳара ҳхаан аҟны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.